Azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Imi la chaîne-nneɣ Issin TV tqeddec ɣef kra wayen yellan yeqqen ɣer yidles-nneɣ, ɣer tutlayt-nneɣ, ɣer tjaddit-nneɣ. La vidéo n tikkelt-a d tawezzlant, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ aytma yessetma Leqbayel, Tiqbayliyin, ɣef yiwen usafar wučči i d-xeddmen lejdud-nneɣ deg zik-nni, nekki leḥqeɣ-t-id. Ar tura mazal llan widak i t-id-ixeddmen deg yimesdurar, widak yettṛebbin lmal. Asafar-agi d win imi neqqar agugli. Agugli, ṛwiɣ asuter fell-as amek i s-qqaren s tefransist neɣ s taɛrabt, ur t-ufiɣ ara, win i t-issnen ad ɣ-t-id-yini deg les commentaires, izmer lḥal ahat d Leqbayel kan neɣ d Imaziɣen kan i t-issnen i t-ixeddmen. Xerṣum asewjed ugugli d ayen isehlen nezzeh nezzeh. Yeḥwaǧ snat n tɣawsiwin kan. Tamezwarut, neḥwaǧ ayefki, ama n taɣaḍt, ama n tixsi, ama n tfunast. Nekni tiget n medden deg temnaḍt-nneɣ nxeddem-it-id s uyefki n taɣaḍt. D acu kan, ilaq ad yili yeḥma s akken kan i d-ittwaẓẓeg. Win ur nufi ara ayefki n taɣaḍt neɣ n tixsi neɣ n tfunast akken d aḥmayan i d-ittwaẓẓeg, ɣas d asemmaḍ i nejmeɛ deg ufrijidar, izmer ad t-id-isseḥmu yiwen deg tkasrult, lameɛna ilaq ur irekkem ara, ad d-iḥmu acemma kan, ad yaweḍ leḥmu-ines annect n leḥmu mi d-ittwaẓẓeg. Taɣawsa tis snat ara neḥwaǧ, lliqa neɣ lḥekk uqerquc ugegrur, nekni neqqar akarṭus. Aqerquc neɣ akarṭus i win ur t-nessin ara, d tibexsisin neɣ d iniɣman uqbel ad wwent akken d tiquranin d tizegzawin. Amek i yettwaxdam? Ad nesmir ayefki-nni amaynut neɣ ajdid ɣer ifenǧalen neɣ lkisan, ad d-neddem taqerquct n wegrur, ɣas d ifer, ad d-neẓmi tiqqit deg-s ɣer uṭar n tɣenǧawt, ad nḥerrek seg-s ayefki-nni deg ufenǧal. D acu kan, ilaq ur issigwit ara yiwen deg lliqa n uqerquc. Ad d-iẓmi ɣer uṭar n tɣenǧawt, cwiṭ kan akka tiqqit d tameẓyant, icaṭ-as, lxaṭer ma yessagwet yiwen seg-s ad yerẓig. Qqaren-d widak ijerrben, lliqa neɣ lḥekk n tferkitin, neɣ n tbeččixin, neɣ n tfeɣwa, d win i yesqummayen agugli axir wala lḥekk neɣ lliqa uqerquc, lxaṭer win ur isserẓay ara. Imir nfak nsexleḍ-as merra lḥekk-agi, ad t-neǧǧ ad ires kra n cwiṭ, ad t-nraju almi yeggugel, ladɣa ur ittɛeṭṭil ara, ur irennu ara nnig 3 neɣ 4 ddqayeq, neɣ ur ittaweḍ ara maḍi. Imir ad d-yewjed, ad t-nečč s tezmert-nneɣ. Ur ɣ-ttcuḥḥut ara kan s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement ijdiden i d-inernan. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna. Issin TV.